Am 8, mwy o newyddion drwg I sioned yn Pobl y Cwm. Nawr, am hanner awr wedi 7, dyma Dewi Llwyd. Os y ddau chi, prif trio newyddion nos fawrth. Protestio ledled y byd wedi cyrch gan filwyr Israel ar long oedd yn mynd â chymorth I Gaza. Degau o bobl o Brydain ymhlith y cannoedd sydd yn y ddalfa wrth i'r cenhedloedd unedig alw am ymchwiliad llawn i'r ymrafael ar y llong. Moch deiar yw difa cyn hir yn rhai o siroedd y gorllewin, ond y cynllun yn dal I achosi dadlau tambaid. Mi fyddwn ni'n mynd yn fyw I Sir Benfro. Ar faes Prifwyl yr Urdd, chieni un o ysgolion Caerdydd yn hawlio dylid newid penderfyniad gan y prif weinidog. Ac yn groes i'r disgwyl, James Hook I wynebu'r Springboks, ond ergyd I Gymru, Shane Williams I fethu profion yr haf. Wedi'r cyrch gan filwyr Israel ar long oedd ar ei ffordd I Gaza, mae yna brotestio mawr wedi bod mewn sawl gwlad. Ac mae'r cenhedloedd unedig wedi galw am ymchwiliad di-duedd. Cafodd o leia 10 o deithwyr I lladd amryw ohonyn nhw o Dwrci. Mae cannoedd o bobl eraill yn cael eu cadw mewn canolfannau yn Israel dros 20 o Brydeinwyr yn eu plith nhw. Y diweddara gan Ellis Roberts.